Συνεχίζουμε τα περί του Πάσχα στη σελίδα 9 που ο Κύριος μας θυσιάστηκε, πέθανε για τις αμαρτίες μας και τον Ανέστησε ο Θεός για την δικαίωσή μας. Θα διαβάσουμε λοιπόν τη σελίδα 958 από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, το Κάπα κεφάλαιο και το 19 εδάφιο. Κάπα κεφάλαιο, 19 εδάφιο, σελίδα 958. Το εσπέρας λοιπόν της ημέρας εκείνης, owego pierwszego dnia po zabacie, drzwi były zamknięte tam, gdzie uczniowie z bojaźni przed Żydami byli zebrani. Przyszedł Jezus, stanął po środku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, ukazał im ręce i bok. Uradowali się wtedy uczniowie, ujrzawszy Pana, i znowu rzekł do nich Jezus: pokój wam. Είπε δε πάλιν προς Jak αυτούς ο Ιησούς, ειρήνη μην, καθώς με απέστειλεν ο Πατήρ, και εγώ πέμπω εσάς. Ζέξει, τχνώ να νύχ, υποδιέγιαω ειν βέχ, και λέγει προς αυτούς, λάβετε πνεύμα Σφιεντέγο. Άγιον. Αν τυχόν συγχωρήσετε, συγχωρήσετε τα σαμαρτίες, είναι συγχωρημένες αυτούς. Αν τυχόν κρατείτε, είναι κρατημένε. Θωμάς δε, είσαι εκ των 12, ο λεγόμενος δίδυμος, nie był z nimi, gdy przyszedł Jezus. Powiedzieli mu wtedy inni uczniowie: widzieliśmy Pana. On zaś im rzekł: jeśli nie ujrzę na rękach Jego znaku gwoździ i nie włożę palca mego i w miejsce gwoździ nie włożę ręki mojej, w bok Jego nie uwierzę. Και με τη μέρα 8 πάλι, ήσαν έσω οι μαθητές Αυτού και Θωμάς με Αυτόν. Έρχεται ο Ιησούς, ενώ οι θυροί ήσαν και κλεισμένοι, και στάθη στο μέσον και είπε ειρήνη μου. Έπειτα λέγει προς τον Θωμά: φέρε τον δάχτυλόν σου εδώ και δε τα σχήρα σου και φέρε την χείρα σου και βάλε στην πλευρά μου και μη γίνω άπιστος αλλά πιστός. A nie bądź bez wiary, lecz wierz. Odpowiedział Tomasz i rzekł mu: Pan mój i Bóg mój. Rzekł mu Jezus: że mnie ujrzałeś, uwierzyłeś, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Και άλλα πολλά θαύματα έκανε ο Ιησούς ενώπιον των μαθητών αυτού, τα οποία δεν είναι γεγραμμένα εν το βιβλίο τούτο. Τα αυτά δε εγγράφησαν για να πιστεύσετε ότι ο Ιησούς είναι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού, και πιστεύοντες να έχετε ζωή εν το όνομα Αυτού. Αμήν. Αμήν. Πολλά θαύματα έκαμε λοιπόν ο Ιησούς ο Ναζαρέος, τα 3,5 περίπου χρόνια 3,5 roku en sarki, w swoim życiu w ciele, kathos, i dynami stu Theu, bo moc Boga była na nim, to pnewma to Agio to iche choris Duch Święty metro, był na nim bez miary i to wszystko dlatego, apofasi, bo podjął decyzję, neaftotu, aby zaparł się samego siebie, din exousia pou czyli iche, władzę, którą miał. Καθώς ήταν Θεός, Bogiem, όταν ο Πατέρας τον ρώτησε προκαταβολισκόσμου ποιος θα υπάγει δια της σωτηρίας των świata. Ανθρώπων, ο Λόγος του Θεού είπε, ειδού εγώ ο Θεέ, ludzi, Słowo Boże θέλω ja κάμε το Boże, θέλημά Σου και μάλιστα με χαρά. I το αποτέλεσμα ήταν wynik tego był, ότι ο Λόγος του Θεού έγινε σάρκα Słowo Boże stało się ciałem. Εν σαρκή εγεννήθη ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς διαπνεύματι Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου. Przez Ducha Świętego i Maryi Dziewicy. Μέχρι τα 30 του χρόνια do 30 roku życia przeżył με τον πατέρα του, Μαραγκός ο ίδιος, καθώς Μαραγκός ήταν και ο πατέρας του, και μαζί με τα τέσσερα αδέλφια του, jego ojciec, i razem και z czteroma jego braćmi, του, i z dwoma co najmniej siostrami, στη Ναζαρέτο i był znany στη Γαλιλαία, w Nazarecie, gdzie się wychował, w Galilei. Γι' αυτό και ονομάστηκε Ναζορέος, został nazwany Ναζαρέτσι, ale i Galilejczyk. Ναζορέος σημαίνει περιφρονημένος. Znaczy η Ναζαρέτ δεν υπήρχε σαν πόλη στην Παλαιά Διαθήκη. Nie istniał jako miasto w Starym Testamencie, ale widzimy, że istnieje w Nowym Testamencie. Εκεί
όλοι περιφρονημένοι. Ήταν όλοι οι λεκτεβαζένοι. Όταν ερωτήθηκε οι μαθητές του Χριστού περί της Ναζαρέτ, είπαν ότι οι Φαρισαίοι είναι δυνατόν εκ της Ναζαρέτ να προέλθει κάτι καλό. Έτσι λοιπόν ο Κύριος μας γεννήθηκε περιφρονημένος, απεριμένος, μεγάλωσε κάτω από την εξουσία, την πατρική του νομιζομένου πατρός του Ιωσήφ και της μητρός του. Ιουζέφα, αλλά όταν έφτασε το πλήρωμα του χρόνου, Μάτκι, εγώ, σύμφωνα Μαρή, με τον νόμο του Μωυσή, 30 ετών, τότε czas, 30 ο lat, Θεός τον προσκάλεσε και τον απέστειλε αναμάρτητος ον, bezgrzeszny, και εύκολα τα πρώτα χρόνια ήταν αναμάρτητος, γιατί δεν είχε πειρασμούς από τον διάβολο, αναμάρτητος ον, διετάχθη από τον πατέρα του να βαφτιστεί στον από τον Ιωάννη τον βαφτιστή Boga, στον Ιορδάνη, βάφτισμα μετανοίας. W Jordanie, και αυτή ήταν η πρώτη ταπείνωση, καθώς εκένωσε τον εαυτό του από τη δόξα του, siebie, όχι από τη θεότητά του, swojej, πώς λαβώντουν z tego, że był Bogiem, jak τι θα πει δούλος postać sługi, co znaczy przyjmując postać sługi, sługa Boży, ale i usługujący ludziom. Nie przyszedł rządzić nad ludźmi, nie przyszedł rozkazywać ludziom, ale przyszedł, aby usługiwać ludziom. Sługa Boży, opróżnił samego siebie, jak przyjmując postać sługi i stając się podobny do ludzi i pokazując się jako człowiek, wtedy uniżył samego siebie z główną cechą uniżenia, będąc posłuszny aż do śmierci, do śmierci krzyżowej, bo umarł na krzyżu. Και τότε, i wtedy, po chrzcie w wodzie, wtedy Bóg przez Ducha Świętego poprowadził go na pustynię, aby był kuszony przez diabła. I kuszony przez diabła co do pożądliwości ciała i co do pożądliwości oczu, czyli serca, i co do pychy życia, ducha, zwyciężył nad diabłem na początku, bo pozostał posłuszny w Słowie Bożym. I przez 3,5 roku mówi Słowo Boże, że co wieczoru modlił się, modląc się do Ojca swego, znając, że On jest jedyny, który może zbawić. Słyszycie, zbawić, uratować Jezusa Chrystusa od śmierci, czyli aby pozostał bezgrzeszny, bo zapłatą za grzech jest śmierć. Czyli tylko za pomocą Ojca mógł sobie poradzić diabłowi i mógł być uratowany od śmierci. W taki sposób nadszedł odpowiedni czas, gdzie z poznaniem, zawsze miał poznanie woli Boga, poinformował swoich uczni, że teraz pójdziemy do Jeruzalemu, wydadzą mnie w ręce nieprawych, zabiją mnie, ukrzyżują mnie, ale trzeciego dnia zmartwychwstanę. W dodatku Piotr, jak to powiedział Pan, Szymon, który później stał się Piotr, Καταρχάς ο Σίμων, ο Σάχυρο, είπε μη γέννη το Κύριε να γίνει αυτό σε έναν, λυπήσου τον εαυτό σου. Miej zmiłowanie nad sobą. Με την αυστηρότητα ze surowością woli Boga i to nie jest surowość, ale to jest posłuszeństwo i czymś strasznym jest, że posłuszeństwo woli Bożej mówimy, że jest surowością albo chodzenie dokładnie według Słowa Bożego. Mówimy, że jest fanatyzm. I to jest coś strasznego, jak tak ktoś mówi. I w taki sposób powiedział mu nasz Pan Piotrowi, idź precz szatanie, nie do Piotra, Szymona, do Szymona, ten, który włożył
taką pożądliwość, aby zachował swoje życie od woli Boga. Ale jednak Pan powiedział, że kto straci życie swoje z łaski mojej, znajdzie je. Kto będzie żył w tym życiu tak, jak on chce, przeciwnie z moją wolą, straci je. I Szymon, syn Jonasza, nie zrozumiał to. Niech ci się to nie stanie, zachowaj swoje życie. I nasz Pan powiedział mu, idź przed szatanie, bo nie myślisz to, co Boże, ale myślisz to, co ludzkie. Poróżnienie dzieci Bożych, którzy przyjęli Chrystusa, aby stali się dziećmi Bożymi, od dzieci tego świata, gdzie królem i władcą tego świata jest diabeł i szatan. Dzieci Boże myślą o woli Bożej, a dzieci świata myślą o zamyśle świata. I wynik tego jest, że nie mają żadnej nadziei zbawienia, oprócz jak wejrzą w siebie, upamiętają się, wyspowiadą się ze swoich grzechów, wezwą imię Chrystusowe, bo jest napisane, że tylko kto wezwie imię Chrystusowe, będzie zbawiony. I jak wezwą imię Chrystusowe, Ojciec Niebios na nowo narodzi ich do nadziei żywej. I zważcie, bracia i siostry, jaka to jest poważna rzecz, jak uwierzą, nie w cuda Chrystusowe, i to też, ale nie w miłość Chrystusową, i to też, nie w łaskę Chrystusową, i to też w to, ale jak uwierzą w zmartwychwstanie Chrystusowe. Tylko kto uwierzy w zmartwychwstanie Chrystusowe, zapewnia nas apostoł Paweł, Słowo Boże, błogosławiony Bóg, ο οποίος πατέρας του Κύριου Ιησού Χριστού, μας αναγέννησε και μας έκανε παιδιά του, κατά το πολυέλεος, γιατί πιστέψαμε στην Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Και έτσι μας χάρισε μια κληρονομία άφθαρτον, αμάραντον, αμύαντον, που είναι φυλαγμένη στους ουρανούς για μας. Έτσι λοιπόν και μαθητές του Ιησού Χριστού, uczniowie Jezusa Chrystusa, pomimo że Maria Magdalena i inne kobiety, jak poszły do grobu, aby namaścić ciało umarłego Jezusa maściami, wonnościami i wonnościami, i znaleźli grób pusty, ale i jeden, ale i dwóch aniołów później, bo się przestraszyli i powiedzieli, im, że wy się nie bójcie, bo szukacie Jezusa Nazarejczyka. I kto szuka Jezusa Nazarejczyka, bojaźni i nie bojaźni ludzkiej, bojaźni duchownej nie może czuć, bo doskonała miłość Boża wypędza na zewnątrz strach. I wy nie bójcie się, bo wiem, że Jezusa Nazarejskiego szukacie, ale wiedzcie, że się, że zmartwychwstał. Idźcie do uczni, poinformujcie ich i powiedzcie im, żeby poszli do Galilei, bo tam się spotkają ze mną. I tam objawię się im, i tam im ich nauczę, co mają zrobić. Uczniowie jednak nie uwierzyli w słowa kobiet, w zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. W taki sposób zaczyna działać Jezus Chrystus, objawiając samego siebie zgodnie z wolą Boga, zaczynając od najsłabszych. I od kogo zaczął? Od Szymona, ten, który zostanie nazwany Piotr. Dlaczego? Bo w piątek, w czwartek wieczorem, jak został wskazywany przez faryzeuszów, zaparł się Jezusa w najgorszy sposób, Jezusa Nazarejskiego, bo na koniec zaprzysiągł się, że go nie zna i nie widział go wcześniej, Jezusa.
εκείνη τη στιγμή ελάλησε ο Αλέκτορ, ζάπιαλ κόγκουτ, έστρεψε το βλέμμα του ο Ιησούς πάνω στον Πέτρο, ζοβάτσιου, ο Πέτρος πάνω στον Ιησού, Jezus Piotra i Piotr Jezusa, przypomniał sobie słowa Piotr Jezusa i zaczął płakać, nie przestał płakać, dopóki aż nawiedził go zmartwychwstały Chrystus. I jak go zobaczył zmartwychwstałego, i takie jest delikatne słowo, które nam nie objawia, co powiedział Piotr i co powiedział Jezus. W tym spotkaniu, to co nam powiedział, że uwierzył Piotr i na nowo narodził go i znalazł innych, resztę uczniów, powiedział im, że na nowo narodził, że zmartwychwstał Jezus, ale nie uwierzyli w to, bo jak Bóg nie na nowo narodzi człowieka, człowiek nie może uwierzyć. I są dwa sposoby, aby objawił się Chrystus człowiekowi. Jeden jest, aby go zobaczył, tak jak go zobaczyli uczniowie, zobaczymy niżej, ale i drugi sposób jest lepszy. Błogosławieni ci, którzy nie widzieli i uwierzyli, że uwierzą w Słowo Boże, bo Słowo Boże, Ewangelia Jezusa Chrystusa jest mocą Boga, która zbawia wszystkich, którzy wierzą, jest to zupełna prawda. Uczniowie nie uwierzyli. Kobiety, które je widziały, tak jak Maria Magdalena i inne kobiety, uwierzyły, bo widziały go zmartwychwstałego. Piotr go widział, bo widział go zmartwychwstałego. I tego samego dnia, w niedzielę, wieczorem, i zapomniałem wam powiedzieć, że naprzód objawił się Piotrowi, który był w słabości i w beznadziejności, bo zaparł się trzy razy go i w ciągu dalszym objawił się dwóm Kleopowi i Łukaszowi, którzy w beznadziejności swojej odchodzili do Emaus, bo mieli nadzieję, że wyzwoli ich od Rzymian, tak jak do tej pory mają nadzieję Żydzi. Załamani byli zupełnie. Na pethenie pano sto stawro i na thavete, i ten Kiriaki to pruj, i w niedzielę rano szli do Emaus w beznadziejności i załamani. I tam poszedł nasz Pan znowu, aby ich wzmocnić. Dwie godziny Pan im wytłumaczał z Pisma co do zmartwychwstania. Ich serce jej, ich paliło się, jak dotarli do domu. Pan chciał udać, że idzie, że ich chciał iść dalej, bo oczekiwał, aby go prosili, bo Pan staje się zapłatą tylko dla tych, którzy go wzywają i szukają. I tych dwóch powiedzieli, chodź do domu naszego, bo chcieli słuchać słowa. Naprawdę, wszedł do środka i tam wziął chleb, złamał i widzieli, zobaczyli znaki na rękach, uwierzyli i Jezus zniknął. Od razu powrócili, biegnąc tam, gdzie byli inni uczniowie. I tam zobaczyli, από απιστία δεν αναισθήθη. Άλλοι έλεγαν, τον είδαμε αναισθημένο. Και ξαφνικά και κλεισμένο το θυρόν. Και έχει το νέο σώμα της Αναστάσεως. Βρίσκεται ανάμεσά τους. Znalazł się między nimi w nowym ciele, było 10 uczni, nie tylko 10, ale też byli inni kobieci i powiedział mi, pokój wam, zobaczyli go zmartwychwstałego, uwierzyli. Jak uwierzyli, na nowo narodzili się poprzez Słowo Boże i poprzez Ducha Świętego. I na nowo narodzenie zostało pokazane na nich, wszystkich, tak jak jest pokazane nad wszystkimi ludźmi dzisiaj, którzy wierzą i wzywają imię Chrystusowe, powtarzam, poprzez Słowo Boże i Ducha Świętego. Co znaczy przez Ducha Świętego? Powiedział Pan,
Καθώς εμέ απέστειλε ο Πατήρ, jak mnie wysłał Ojciec, tak i ja was posyłam. Ale nie wysyłam was jako ludzi, którzy urodzili się z woli mężczyzny i kobiety, cielesnych ludzi, ale na nowonarodzonych przez Ducha Świętego i Słowo Boże. Dlatego tchnął na nich i powiedział im, weźmijcie Ducha Świętego. I tutaj jest pokazane, że na nowonarodzony przyjmuje Ducha Świętego, jak wierzy w zmartwychwstanie Chrystusowe. I dlatego pierwszą cechą na nowonarodzonego człowieka jest owoc Ducha Świętego. Jest to zupełna zmiana człowieka, bo zdobywa poprzez Ducha Świętego owoc Ducha Świętego, miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobrotliwość, wiara, pokorność, wstrzemięźliwość, dary Ducha Świętego. I to nie jest tylko to, że zdobywa owoc Ducha Świętego, ale i Duch Święty prowadzi człowieka do wszelkiej prawdy. I poznaje taki człowiek, jaka jest wola Boga, dobra, miła i doskonała. I dlatego wysyła ich ze zdolnościami i możliwościami informowania o woli Bożej, mówiąc, jak któremukolwiek grzech odpuścicie, będą mi odpuszczone. Jak którym zatrzymacie, są zatrzymane. I co znaczy odpuszcza grzechy? Człowiek informuje, czyli tylko człowiek na nowonarodzony, który ma Słowo Ducha, Słowo Boże Ducha Świętego, zna poprzez objawienie nie tylko Ojca, Syna i Ducha Świętego, ale też zna wolę Boga dobrą i miłą, bo nauczycielem jest Jezus Chrystus, przewodnikiem jest Jezus Chrystus i Duch Święty i lider Jezus Chrystus. I w taki sposób człowiek w swojej niewiedzy, jak dowie się o woli Bożej, wtedy od tego momentu, dlatego że w czasach niewiedzy Bóg nie patrzy się, jedyny, który może poinformować człowieka o prawdzie, jest Słowo Boże. I człowiek, który ma nauczyciela Chrystusa i zna wolę Boga. W taki sposób, jak jeden człowiek weźmie rozwód i weźmie ponownie ślub, jest wolny, ale jak mu człowiek powie, że jest zapisane i słowo nie może się zaprzeć, że kto weźmie rozwód ze swoją żoną, czyni ją, że stanie się cudzołożnikiem. Kto weźmie rozwód ze swoim mężem i staje się cudzołożnikiem. I tak nie mają wejścia do Królestwa Niebios. Oni są skazani na piekło wieczne. I kiedy zaczyna działać Słowo Boże w życiu człowieka, jak człowiek jest informowany od woli Boga, o woli Bożej. Dlatego jest napisane, że jak przebaczycie, jak odpuścimy. Jak jedna kobieta umrze jej mąż, wtedy Słowo Boże mówi, że jest wolna, aby mogła ponownie wyjść za mąż. I nie jest cudzołożnicą, ale poprowadzi tych ludzi do wiecznego życia. Czyli jak całe prorocze słowo jest dla informacji. Co znaczy dla informacji? Powiedzieliśmy, jak ktoś wezwie imię Chrystusowe, będzie zbawiony. Jak nie wezwie imię Chrystusowego, nie będzie zbawiony. Dlatego co mówi? Wezwij imię Chrystusowe, będzie zbawiony, bo inaczej nie będziesz zbawiony. Od czego? Od wszystkiego. Jak nie wezwiesz, nie tylko raz, przez całe swoje życie, imienia Chrystusowego nie będziesz zbawiony. Albo
informuje Słowo Boże. Uniżonym Bóg daje łaskę. Στους υπερηφάνους αντιτάσσεται. Όσο δεν το ξέρει ο άνθρωπος και είναι υπερήφανος, ο Θεός δεν αντιτάσσεται σε αυτό. Όταν όμως μαθαίνει το θέλημα του Θεού και συνεχίσει υπερήφανος να ζει, τότε ό,τι κάνει, ζει в пыше, вtedy cokolwiek czyni, wtedy nic mu się nie będzie udawało. Δεν τα καταφέρνει. Ό,τι ψάχνει, δεν το βρίσκει. Όπου πάει, είναι κλειστή η πόρτα. Γιατί, γιατί στους υπερηφάνους αντιτάσσεται το Θεός. Τι πρέπει Dlaczego? Να κάνει, να μετανοήσει, να ταπεινωθεί. Co musi zrobić? Musi się uniżyć. Όλος ο προφητικός λόγος είναι ενημερωτικός. Całe prorocze słowo jest dla informacji. Βέβαια, είναι και η δύναμη του Θεού που σώζει. Oczywiście jest ποιος, mocą Boga, która zbawia tych, którzy wierzą. W taki sposób była chwalebna obecność Boga tamtego wieczoru, ale jednego nie było, Tomasza. Ale zważcie o miłość Chrystusowa. Co powiedział? Idźcie do Galilei i tam się z wami spotkam. Ale dlatego, że nie było Tomasza, nie poszedł do Galilei. Nie może pójść bez Tomasza. Musi też Tomasz uwierzyć. Dlaczego nie był tam? Przestraszył się, miał inne zajęcie. Nie wiem dlaczego, tak jak się zapytałem ciebie. Dlaczego nie byłeś wczoraj w kościele? Masz wytłumaczeń wiele, ale problemem nie jest wytłumaczenie, jest, że nie byłeś w kościele. Dzisiaj dlaczego przyszłeś do kościoła? To jest ważne, że przyszłeś. Dlaczego? Bo przyszłeś oczekując na Pana, by Ci przemówił Chrystus, aby Cię pobłogosławił Chrystus, aby Cię poprowadził i pokierował. Dobrotliwość Boża, aby Cię doprowadziła do pamiętania. I dziękujemy Bogu, że dzisiaj przyszliśmy do kościoła, który jest domem Boga, filar i podparcie prawdy. Dziękujemy Bogu. I w taki sposób nie poszedł do Galilei. Ani Pan, ani uczniowie. Aż nadeszła, nadeszła następna niedziela. I następnego, jak przyszła następna niedziela, wieczorem, po południu, uczniowie mówili Tomaszowi. Widzieliśmy Chrystusa Zmartwychwstałego. Nie mógł uwierzyć, bo nikt, żaden człowiek nie może być przekonany przez człowieka. Żaden. I pamiętam raz, jak byłem w Egio, było tam wielkie błogosławieństwo i zostało zbawionych wiele ludzi. Ja byłem młody w wierze. 2-3 lata w Panu byłem. Uklękliśmy, modliliśmy się i powiedziałem, Panie, tych wszystkich ja zbawiłem, ale zbawiłem ich. Panie, teraz jak wstanę z kolan, kogo ja zbawiłem, niech będą koło mnie. I wszyscy odeszli i tam zrozumiałem, że człowiek nie może zbawić. Bo jakby mógł zbawiać człowiek, nie byłoby potrzebne, aby przyszedł Chrystus. Tylko Chrystus zbawi, ale załamałem się, ani jednego. Tylko Anna, moja żona, pozostała tam. Bo tam byliśmy. Kogo Chrystus łączy, jest jednością. Nie jest dwóch, jednością jest. I wtedy się zasmuciłem, ale też się nauczyłem, że tylko Chrystus może zbawić. Amen. W taki sposób starali się błogosławieni uczniowie, aby przekonać Tomasza. Widzieliśmy go na nasze oczy. Widzieliśmy znaki na rękach, na boku. Widzieliśmy, wszedł między nami zamkniętymi drzwiami i oczy w taki sam sposób zjadł. Bo daliśmy mu do jedzenia, widzieliśmy go. I Tomasz co powiedział? Jeśli nie ujrzę na rękach jego znaku gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ, nie uwierzę. Wiesz, co im co mówił, że oni są niemądrzy, że oni sobie wyobrażają rzeczy. Tak i ja mówiłem też. Co się stało z tymi ludźmi, jak weszłem do kościoła pierwszy raz? Mówiłem, co oni
Co to za ludzie? Oni wszyscy z sekty. Ja co tutaj mamy z nimi do czynienia? Idę. Jestem poważnym człowiekiem. Jestem logicznym człowiekiem. Ja jestem prawosławnym człowiekiem. Ale Pan miał klucz. I klucz był Dinos, mój syn. I wtedy miał 6-7 lat. I byliśmy w rozłamie z moją żoną, ale później żeśmy znaleźli wszystko, bo gdzie szliśmy, wypędzali nas. I przyszliśmy do kościoła rano i poszedłem na niedzielną szkołę. I wrócił i powiedziałem, znajdź mamę i idziemy stąd. I on powiedział, nie, czemu mamy odejść? Tutaj zostaniemy. Tak, podoba ci się tutaj? Tak, podoba mi się. Tak się patrzyłem na niego, no dobrze, no zostaniemy. I to było to, co mnie zatrzymało. I później posłuchałem z uwagą ludzi i tylko czytali Słowo Boże, nie mówili nic innego. I wziąłem ja też w moje ręce i zacząłem czytać. I mówiłem do Anny, Anno, prawosławny kościele, co jest napisane, wszystko na odwrót robię, wszystko na odwrót robię. I to na odwrót, i to na odwrót. I Anna nic nie mówiła. Ona była wtedy mądra, teraz się zepsuła. I zacząłem chodzić w skryciu do kościoła, ale słuchałem Słowo Boże, Pan mnie na nowo narodził. I później szliśmy codziennie, a wszyscy razem. W taki sposób Tomasz, nie wierzę, co mnie powiecie, jak mi mówiła Anna, że pójdę do kościoła, ty sobie gdzie chcesz iść, ale jak weźmiesz nasze dzieci, wtedy ja ci utnę dwie nogi, a wtedy byłem surowy. Ale Pan nas na nowo narodził. Nie tylko nas na nowo narodził, ale ochrzcił nas w Duchu Świętym. Wyczynił wielką łaskę. Ochrzcił mojego syna, jak był w objęciach. Byliśmy w Patrze i tamtego dnia ochrzcił wielu w Duchu Świętym i ochrzcił wszystkich oprócz mnie. I tylko mnie nie ochrzcił. I prosił też Dinos Ducha Świętego i na koniec zmęczył się i przyszedł z powrotem. I ja też usiadłem na krześle i później on się zmęczył, mówił, zmęczyłem się, mówi, no nie szkodzi, powiedziałem. Jak powiedziałem, nie szkodzi, wziął go Duch Święty i zaczął mówić na języki. Tak jak Janis dzisiaj, na języki, zacząłem płakać, on zaczął mówić na języki. Chwała Bogu, bracia i siostry, Pan czyni wielkie rzeczy, jak człowiek weźmie Słowo Boże w swoje ręce. I to mówię, nie uwierzę. I widzieliśmy go, nie uwierzę, cokolwiek mi będziecie mówić. I w niedzielę byli zebrani, wtedy był Tomasz też. I przychodzi Pan. Ale był tylko dla Tomasza. I dzisiaj może przyjść tylko dla Ciebie. Może przyjść tylko dla mnie. Ja wierzę, że przyszedł dla nas wszystkich. Amen. Dla nas wszystkich. I mówi, Tomaszu. A Tomasz się przestraszył. Tomaszu, chodź tutaj. Żywy, zmartwychwstały. Daj tu palec swój. I oglądaj ręce moje. I daj tu rękę swoją i włóż w bok mój. I Tomasz nic nie mówi. I mówi, nie bądź bez wiary, lecz wierz. Czyli przyszedł dla nas wszystkich. Nie bądź bez wiary, bracie, ale wierz. I wtedy zawołał Tomasz z całej mocy swojej duszy. Tomasz, Pan mój i Bóg mój. I to jest wyznanie wiary, że Jezus Chrystus jest naszym Panem i naszym Bogiem. Nie jest Panem, który mógłby być tak samo jakiś anioł, ale jest moim Panem dla nas wszystkich i naszym Bogiem, moim Bogiem. I w tamtej chwili się na nowo narodził. I następnego dnia wszyscy poszli do Galilei razem z Tomaszem. I tam ich nawiedził Pan. I znowuż w niewierze byli.
ludźmi są. Tak jak i my ludźmi jesteśmy. Znienacka oczekiwali na Pana nic i powiedział Piotr, idę łowić ryby. I powiedzieli inni też, że pójdziemy razem z Tobą. I razem z nimi był też Tomasz. I całą noc nie złowili ani jednej ryby. Rybacy, zawodowcy, znali morze, znali, kiedy można łowić ryby, ani jednej ryby. I kiedy było rano, jak wracali na brzeg, widzą na brzegu kogoś, który mówi im, hej, rybacy, macie co do zjedzenia. I odpowiedzieli mu, nie, nie mamy. Chodźcie na zewnątrz, na brzeg i dam wam ja. I Jan powiedział, to jest Pan. Wiecie, dlaczego to zrozumiał? Bo go miłuje więcej. I jak to usłyszał Piotr, przepasał się, bo był goły, bo łowił ryby, rzucił się w morze i płynąc na brzeg, zobaczył go. I co zobaczył? Widzi Pana, który rozpalił ognisko i miał tam położoną rybę na nim i chleb i powiedział, chodź, zjemy. Oni nie złowili ani jednej ryby. A Pan jak to złowił? No nie wiem, nie wiem jak to złowił. Ale nie tylko złowił, ale i upiegł. Ale nie tylko upiegł, ale i czekał na nich. Halleluja. Dziękujemy Bogu za wszystko. I dzisiejszy przekaz, wiecie jaki jest, bracia i siostry? Po pierwsze, że Cię kocha Chrystus z miłością wieczną. I po drugi, że wszystko ma gotowe dla Ciebie. Co ma dla Ciebie przygotowane? Wszystko. Co Ci jest potrzebne? My nie wiemy, o co mamy prosić, ale i Duch Święty modli się za nas i modli się do Ojca, aby dawał nam to, co jest nam potrzebne. Dlatego Pan mówi, przyjdźcie do mnie, wszystko jest gotowe. Amen, bracia i siostry. Cokolwiek Ci jest potrzebne, Pan ma gotowe i mówi Ci, chodź Ci dam. Ile nie będziesz przychodził, nie mogę Ci dać. Chodź blisko mnie. I w dodatku mówi bardzo ładnie Słowo Boże. Przeciwstawcie się diabłowi, który Ci przeszkadza, już przyszedł i odejdzie. Przybliżcie się do Boga i przybliży się do Was. Jak przybliży się do Was Bóg, wiecie co to znaczy? Tak jak ja to zrozumiałem, jak mi to pokazał Bóg, co znaczy, aby się przybliżył do Boga i aby się Bóg do mnie przybliżył. Byłem w zupełnej ciemności i nie wiedziałem, co miałem zrobić i co miałem powiedzieć. Na prawo, na lewo, nie widziałem nic. Ani jednego kroka nie mogłem uczynić, bo była zupełna ciemność i znienacka naprzeciwko mnie widzę światło. Powiedziałem, pójdę do światła. Bóg jest światłością. I Chrystus mówi, że ja jestem światłością świata. I jak podjąłem decyzję, abym tam poszedł do światła, wtedy widzę, że światło przychodziło do mnie. Halleluja. I jak się przybliżyłem i się przybliżało do mnie, wtedy było zupełny dzień. Wiesz, co znaczy zupełny dzień? Nie było śladu cieniu. Śladu cieniu nie było. Zupełne światło. I światło nie, które Cię oślepia. I światło, które Cię ale jest ciepłe to światło Chrystusowe. Nie oślepia Cię. Wypełnia Cię radością. Wypełnia Cię miłością. Błogosławieństwem. Και το φως ήταν ο Χριστός.
bo światło było Chrystusem. I wtedy nie odchodzę od światła. Co ja nie mądry, w świetle pozostanę i będę się przybliżał do światła i światło się będzie przybliżało do mnie. I co się będzie działo? Bardziej donośne światło może się stawać bardziej lśniące, bo Chrystusa będziemy poznawać, poznaliśmy Go, będziemy Go poznawać i będziemy Go przez cały czas poznawać na wieki wieków. Amen. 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 Amen, Pan. Doksa na ich to.